Ah, goeie. Witst wa't ik bin? Dat sil ik jim fertelle. Se neame my it boskwyfke. En hjir wenje ik, yn in hol ûnder de beam. Witsto wol wêr't ik wenje? Yn 't holtsje by de beam. Fertel jim in ferhaaltsje, in avontoer of moaie dream. Witsto wol wêr't ik wenje? Dat holtsje by de beam, myn holtsje by de beam. Ah, goeie. Sjoch, mar sjen. Wat in protte kastanjes, net? Dêr moat ik hiel goed op passe. En dat doch ik ek. Se binne fan lytse Ige. En ik sil jim fertelle hoe't se hjir kaam binne. It is winter. It is kâld. Soe de maitiid al hast komme? Ige de iikhoarn sjocht nei bûten. It liket der noch net op. Oh, wat duorret dizze winter lang. Hy sjocht yn 'e kast. Noch mar ien bûkenútsje. Dat betsjut dat hy nei de holle beam moat. Dêr hat er yn 'e hjerst in grutte bulte nútsjes ferstoppe foar as de winter hiel lang duorje soe. Oké, dan mar. Oeh, wat is it kâld. Mei grutte sprong springt Ige troch de snie nei de holle beam. Gelokkich, alles leit der noch. Hy stoppet syn tas fol mei lekkere nuten. Sa, gau wer nei hûs. Oh, kâld, hear. Mar wat is dat? Flak by syn hûs stiet in hiele grutte stoere iikhoarn. Hé jong, hé! Hè? Ja, hé, do dêr! O jemich, dat is Igor. Elkenien is bang foar him. Ehm, ja menear? Wat hasto dêr by dy? Oh, eh, neat hear. Neat bysûnders. Neat? En wat sit der dan foar neat bysûnders yn dy pûde, hè, as ik, eh, as ik freegje mei? Neat. No ja, gewoan allinnich in pear lytse ikeltsjes en. En? No ja, in pear kastanjes en. En? No, en ek noch wat bûkenútsjes. En dat neamsto neat bysûnders? De mage rammelt my deroer, man. Hé, toe, jou my ris ien. No, kom op dan. No, oké, ientsje dan. En Ige jout him in kastanje, in hiele dikke. Yn ien grutte hap ferdwynt de kastanje yn 'e mûle fan 'e grutte iikhoarn. Ja, mm, mm. Ja, dat is hiel lekker. Mm. Mear. Ja, mar. Ik sei mear. Ik ha noch hieltyd honger. En do soest dochs net wolle dat ik mei honger yn 'e hals wer op hûs oan moast, wol? No, nee, nee, menear. Moai sa, dat tocht ik al. Jou my dan no noch mar in hânfol fan dy bûkenútsjes. Mar, mar, mar. Ja, wat no mar? Oké, tankewol. Oh ja, ik priuw it al. Mar menear, ik, ik moat no echt nei binnen. Ik. Ho, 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 net sa ûnfatsoenlik. Ik ha dy ikels noch net preaun. Ik wit it goed makke. Ast my no de ikels joust, meisto der del. Oké? Lytse Ige wit net wat er dwaan moat. Hy wol de ikels leaver net jaan, mar hy is deabenaud foar Igor. Asjebleaft, menear. Hy smyt de ikels op 'e grûn en draaft sa hurd as er kin nei binnen ta. Syn tas is leech. Dy jûns yt hy syn allerlêste bûkenútsje op. It is nacht, mar Ige kin net sliepe. Hy hat in bytsje pinebúk. No moat hy moarn wer nei de holle beam. As Igor dan mar net. Wie ik ek mar grut en stoer. De oare deis, as de sinne noch mar krekt skynt, stapt Ige ta de doar út. Hy sjocht goed om him hinne. Gelokkich, ik sjoch neat. No, ik, ik doar heus wol. No, wat kin my de Igor skele? Sa hurd as er kin, draaft hy nei de holle beam ta en troppet syn tas fol. Mar as hy thúskomt, sit Igor al op him te wachtsjen. En hy is net allinne. Huh, dy Ige! Dêr wiest al. Moai sa, jonge. Dêr wiest al wer mei in pûde fol lekkers, sjoch ik. En ik ha myn freon mar even meinaam. Dy hat ek wol sin oan in hapke. It falt winterdeis net ta om wat lekkers te finen. No, dat wy tochten, wy moasten mar wer ris by Lyts Ige del. Dy hat genôch. Of net soms. No ja, lit Igor mar ris sjen watst allegear by dy hast. En wer moast Ige al syn nútsjes oan Igor jaan. Hey Ige, oant moarn hè, dan komme we wer. It wie hiel gesellich. Dit kin sa net langer. Sa hâld ik gjin nútsjes mear oer. En ik ha noch hieltyd honger. Ik moat wat betinke, oars stean se hjir moarn wer. Wat kin ik dwaan? Ik bin mar lyts. Oh, wie ik mar grut en stoer. Ja, dan wist ik it wol. It is nacht. De moanne skynt. Alle bisten sliepe. Igor ek. Mar lytse Ige slûpt mei in hiele grutte pûde nuten op 'e rêch troch de bosk. It kin noait mear lang duorje oant de maitiid wer komt. En sa lang sil ik mysels ferstopje foar Igor. En al myn nuten nim ik mei. Dan kin hy se net mear ôfpakke. Mar, mar wêr kin ik no hinne? De hiele nacht rint Ige troch. Dan sjocht hy in hiele dikke beam. Oh, wat bin ik wurch. No bin ik wol fier genôch, tocht ik sa. Hjir sil Igor my net mear efternei komme. En dit is in moaie beam foar my. Sjen oft der ek in hoaltsje yn sit wêr't ik de nuten yn ferstopje kin. Oeh, wat is it kâld. Soe de maitiid net hast ris komme? De winter duorret al sa lang. Oeh, it liket der noch net sa bot op. No, foar my mocht it safier wêze. Ik ha skier myn nocht fan dy kjeld. Sa. No earst de kachel noch mar even wat opstoke. Ik ha wer in moaie foarrie hout. Dêr hâld ik it wol in skoftsje mei fol. Sa. Lekker waarm. It is eins ek wol hiel gesellich. Sa. Reek! Wat sille we no beleven? Hoe kin dat no? Juster die er it noch gewoan. O brân, as, as, as dit mar gjin brân wurdt. Wat moat ik dwaan? Wat moat ik dwaan? Ik bin deabenaud foar brân. Oeh, dit wurdt brân, dit wurdt brân. En ik ha gjin wetter, ik ha hjir helemaal neat. Asjebleaft, ik bin deabenaud foar brân. Ik bin deabenaud foar brân. Help! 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 Der moat help komme! Ik kin wol stikke, ik kin wol stikke. Help my asjebleaft! Help my asjebleaft! Nee! Hè? Wat hear ik no? Wat is hjir hyt? Wat? Oeh, ik stik hast. Oh, mar dat komt út de kachel. Der sit ien yn myn kachel. Hoe kin dat no? Jammele. Wa bisto? Lit my derút. Ik, ik sit klem. Ja, mar wêr, wêr sitst dan? Hjir. Au! Hè? Bisto dat? Lytse Ige? Ja. Mar wa? Dit binne myn kastanjes. Wat? Wat ik sis, ik hie se earst, ik ha se sels socht. Ik ha der de hiele winter op past en se binne fan my. Kinst ien krije, mar mear net. Ja, hoor ris even. Do sietst oars wol yn myn kachel. Do bist hjir yn myn hûs. En troch dy stiet hjir de hiele boel fol reek. Ja, wat binne dat eins foar grappen? Wat dochst dêr eins? Hé, Ige! Doch ris iepen! Wy witte datst hjir bist! Wy hiene in ôfspraakje, witst noch wol? Do hast dy lekkere kastanjes hjir dochs net foar ús ferstoppe, wol? Oh, asjebleaft, boskwyfke, do moatst my helpe. Oh, stil mar, leave. Ik tink dat ik it al begryp. Do hiest dy hjir ferstoppe. Wachtsje, ik sil hjir even mei rêde. Hé, doch ris iepen! Hé, wat moat dat hjir te roppen en te razen by myn beam? Help, wat is dat? In heks! Fuort wêze, kom op! Uh, nee, eh, bange sketer, wachtsje no even. Wa binne jo no wer? Eh, dochs gjin boaze heks, wol? Wy woene graach hiel eventsjes mei Ige prate as it kin. Is hy uh, miskien tafallich ek by jo? Ige? Is dat net dat ûnnoazele lytse iikhoarntsje? Ja, mefrou, dy sykje wy. Ja, hiel ûnnoazel. Oh, dan binne jim te let, mannen. En dat is hiel spitich, want ik ha him krekt yn 't sop dien. Iikhoarnesop, oh, dêr bin ik sljocht op yn 'e winter. Ik, ik, ik sei it dochs, it is in heks. Kinne jim der net eefkes ynkomme? No, nee, nee. Nee, mefrou, wy moasten mar wer ris fierder, want ja, eins dan ha we it ynienen hiel drok hjoed. No, dan soe ik mar hiel hurd drave. Want as ik jim hjir noch ien kear wer sjoch, dan toverje ik jim sturten oaninoar. Tink der goed om. Toverje? Hast dat heard, Ige? No, do hoechst net mear bang te wêzen, want dy komme hjir net wer. Dêr bin ik wis fan. Witst wat? Wy dogge al dyn kastanjes yn in kuorke en dan wachtsje wy tegearre hiel gesellich op de maitiid. Want dat sil net lang mear duorje. Wat do? Kâlde hannen, kâlde teannen, bibberbekjes binne trien. Alles hurd en tsjok beferzen. Winter, wat bist soms gemien. Ja, dan bisto echt gemien. Grize loften, grauwe kloften, snie en iis en winterwyn. Mar noch eefkes, ja, noch eefkes, helje wy de maitiid yn. Maitiid, maitiid, kom deryn. Maitiid, mei dyn waarme sinne, kom no gau en raan de snie. As wy iten fine kinne, wurdt it wer sa as it wie. Maitiid, kom en raan de snie. No Ige, sa sjonge wy tegearre de winter wol út. Wat do? Witst wat, wat ik dwaan kin? Dat ik in pear fan dy ha mei. Asto dus de ekels en ik krij noch in pear kastanjes, dan kinne we se ek fervje en dan meitsje ik der in ketting fan. Dan moat ik wol ûngefear de helte fan krije. Fynst wol goed, hè? Want sjoch, ik kin, ik tink net. No, nee, is by my te hurd, hear.